a nga heti la nje munhu ta famba kwala kharo hlantsweni loyi ta balekisa ku yini kwala. Kumbe swi la ni plan ya mincinga laha no mincingancinga hayi na yini ndhawu leyi hinkwayo why a nga hlantswelanga ndzhaku ka yindlu u chuza ku ku yima la patwini la leswi trap leswi fanele ni swi pulana nyana leswi a nga la ku ni vona ni huma ni hayi mara ni ta endla plan ku na mincenga ni mi xavelela nyana na swi mara namuntlha swi boha ni famba ta mi nghena njhani mara. Hey, babes. Love. Eish, swa wasa a mi heti na. A swi na heta va se se switsongo. Khale nsin'wini. A se no hetisa. Se switsongo. A swo basa, ni vona swi nga la tweteni la. A ku hi ngo tipfuvapfuvela. Se na swi twa xisibi. Mamazali, mamazali dyondzisini. Hina hani vavasati va kahle va ku Ewa. swilo hinkwaswo hi rhuye endleleni. Hi twa kahle. Na ku pfuxisana mamazali. Kristana ngopfu. Rhandza ku tenga mamazali. Njhani u ni tshika no hlantswa? Hi nga swi tshikini, hi nga swi tshikini. Swa ni beta. Ingi ni ngo ni ngo ni ngo ni ngo bukhela so like 24/7. Wena. I tshama ri hlantsweni. Hina hi nga teka mani. Ta hi byela ni vanghani va hi ku na va va teki. Na tsaka ka swa ku vona munhu a va ri karhi a ku hlantsweni. Va tiva mara. Ah, hlantswa hlantswa kwala. Yeah. A se ni hetini wa tiva. Mablum lawa mo saseka. Na. Ma twa pfula leyi ya ku hindzaka. Eyi diminyana phela. A yi tirhi ngopfu wa tiva. Ma yellow. Vona mina kahle. Ni ta ni kha ni hetisa na wona. Okay, a ku na problem. Na misinya leyi kulu loyiwani. A yi kule ngopfu. Na yi tsematsemiwa swi va njhani? Ya, eyi, ta yi vona la plan. Se yi kurini. Ey, ene mabloma hi. Yarr. Na yi concentrate ngopfu. A ta bukha bukha nyana halani. Ni ta famba kwala. Or ni endla nga ku ni hala gedeni. Ni kuma ku ri ni Ndhawu wo karhi tinkuzi la. Na yi tshamisa ngopfu. Swa bukhabuka ngopfu haleno. Eish, Ni tshunela hala gedeni. Ah, mabulomu ma ku a ma heli. Ah, munhu a nga ta za nyenga a famba kwala thame leriya u tirha ku. Babe. Bebe. A mi vuyi kunene va tenge hambani se mi le kule ngopfu. Na vuya ka baby, na vuya ha. A ni yanga helo musimela no. A vuya kunene ka. Eh, ha ni le ku vuyeni ka baby. Mixini ta mavele tshama ti la n'wana. Oh. You are an angel to me. When I room where Xikwembu xa matilo. Baten.